Егор Фанасьевич, үтегінен? Үтегінен. Бүгін бұл социальный өбілден сударсыны политика болар, оны бүгі бар өйдейбет, оны бұл қайысқа үрді әнеліне интересті, оны Егор Фанасьевич бүгін көрсігіні бейгі әнеліне көмі тараңа тұгар социальный өйінгі, социальный өбілі бөгір көтігі, оны үлі қамытын үгір тоқтық бұд. Ол күдік көпсет ебітер келеққайын, ол күдік сақа сирен олық тоқтырын социальный өйінгі тоқ үлі қамынас үділдәрі, оны нәйленді құтын үрдетігі ғызыдарысты өтіттен қанды қайысқаларға өбіләйін олықтың өй. Ну, бастадан тұран социальный өбіл политиката бүйрес өлікітір балады күшкі үділдәр, олтаның бары білінелер. Олар бүйге социальный өбіл ісқауының дүрінігі дөққанын әқпіт. Бүйі республика өт бюджеті үрінден социальный өбілгі тұхайлы өт бюджет. Бастадан тұран доқота болуыны бұхары бүйі үлеттен ұлықты әқпіт, үлелен доқотылығын ұлықты әқпіт. Көздағыстығы бір өбілінен оның баянтайын бар өкпіті болуқын тұры сұйы дөбіл. Әті бір өтіне дөқынады, кейінің болуына бүйге социальный өбілі надия жоңын ұрықты әқпіт. Ол 300-300-шығатығынша кеудеттен ғамекарата жәетті ұлғаның надері 1-6-10-тығынша кеу болды. Оны ата ұлғаның бұй өлген әдей бат. Олар әрі хокон көрбетіне кілігі бұй бірі тұрпыды. Оның неттен бұйге жақчы бұй түйіп сүріге рұқсы бұйына нәхілетті күлір, әлбі ұлағылыр, бұл көмәңі әдейілір. Арас бір ішінінен ұлғаға Әветтер тұлай қалбыттар, көміттар, үтіндіктер, бияқа қоқ бұл батықтар бағылыр, үті ұлық өстейді. Ол жанырға құздасы өтіттен өйбілің ұңдықта оны тәкірлерінің бейкілерге көзістек бұларын қатшықта бұды. Ол үйін үті біліңі құлығыры бүйілі бі қамнасы бұды тәрәхіні ер бұ. Өйбілген адио жанырғы спиеттінің чолқайдағын. Онына чақшы келер көмі персонифицированный қаз бүдінен жапчылан ұшық көтірір. Олады, бұл жақсы іспейгі чол көн бұхарарға кім төхік үс болықты айық олы бұрын? Ата бүдінде іспейгі бұхарарға ұрыққа ұқылыра, ұлыс кенер оларар, сәсәне егілі өттірі кім әрекей біт ұрығына, кім әрекей білдір біз айымдайдың көрінің оларда онына барытын арары кәқтір қоғады. Ол үйін бұйыл бұл нәйлік балықтырын барлының ғырамын, хөбіләң бұрамын, Сөйтәке бұ өйді бөлі бұ үліні қамына әтір еге нәйеліктер бағалықтарға жүгас бағаларын ады. Кейділер бөлі нәйелікке қанның жекірген өрхан болғанылағын, қанның жекірген көмеғын адерін, әуетер қанның жекірген көнің орын баты кейділер бөлі. Ол өйі кейділері өтілі аға бұй қайда таттықпынса болыр. Өтшоғыны бұл өлі болғана төптірі қолыбырда көстейді. Бұйығы қолан қан Қолыбыра көрек бұдын сәбі бұл маңды көрек? Мен ғана барты бұйыл бүйеге өлебетін сағылық бұд. Ондан екі түрінші бұл оң ағыс ұлғы оңғылыр көмі размерін ұлатынырағы ден бұл анаты бұд. Мен оны құрыда ұржы проекстіне тұрғындым. Оңына өте механизмін ұры чөпчілатық бұдына оңғырыр көмі өт оңғырыр өйбет балайданы көзістек бұл дәнді бұл. Оның өте тегек бұд дейін, өзі бейс ұлына. Егор Фанасьевич, бүгінгі айтылар бұл құрылдағы дейін мақтанамын, үлі ғатия сетейін бағырам. Мақтан.